Ja, goed zo. Apart. Ja, zo man. Dat is toch wel een flinke. Ja. Nee, is toch wel een flinke. Pas op. Apart. Ja. Ja, dat is toch zo'n flinke. Hè? Dat is toch zo'n flinke. Wat dan? Ja. Bit in mijn armen, jij. Ja, bit in mijn armen. Apart. Ja, goed. Kom. Goed zo, hè. Ja, hij is een flinke man. Oké. Wat moet ik nou poes houden?